An da bleiwen ech bei der Educatioun. Et ass dee wichtegste Rohstoff, dee mer hunn, an dofir och e wichtegen Deel vun der Nohaltegkeet vun eisem Land. An an der Schoul kënnt et op den Enseignant un, an dee muss, an dovunner sënn ech wierklech honnertprozenteg iwwerzeegt, dee muss fachlech top sënn an e muss pädagogesch top sënn. A mat de Reforme vum Minister Meisch ass dat an eisen Aen nit méi garantéiert. Als csv sti mer fir eng Diskussioun iwwert de Profil vum Enseignant an der Grondschoul a fir eng Upassung vun der geförderter Ausbildung. Als csv si mer géint ee Bradéiere vun den Diplomer. Als csv si mer fir een, och géint een Opbauen hei vun enger paralleller Carrière, an do wäerte mer beim Quereinsteigermodell nach kënnen driwwer diskutéieren. Als csv sti mer och fir eng staark ëffentlech Schoul, an och do nit, mer sënn dogéint einfach eng parallel Schoulwelt opzebauen. Mer stinn fir eng Reform vum Sproochenunterricht, deen och am klassesche Lycée muss méi Flexibilitéit zouloossen. An als csv sti mer fir eng Schoul, wou d'Bildungsongläichheete seriö ugepaakt ginn an nit, deet mer leed, mee ech mengen, dat ass bei dëser Regierung dacks de Fall, medieméisseg gutt verkaaft, ewer wierklech ouni Inhalt. An do kommen ech op déi Hausaufgabenhëllef ze schwätzen, déi hat de Premier d'lescht Joer hei annoncéiert. Déi stung, mengen ech, och am Koalitiounsprogramm. Déi huet den Här Meisch elo och nach eng Kéier annoncéiert an huet gesot, si kéim do. Mee et ass keng Hausaufgabenhëllef, et ass just dat, wat scho virun Joren am Gesetz stung, wat eng Maison relais misst maachen. Et ass keng Hëllef, et ass eng Surveillance. A sou komme mer bei de Bildungsongläichheeten nit virun. An een E-Bichelchen, fir dat Ganzt besser ze verkafen, ass sécherlech nit d'Léisung. Als csv sti mer och fir eng selektiv Ënnerstëtzung bei der Kannerbetreiung. Als csv si mer och fir eng Ënnerstëtzung vun den Elteren, déi hir Kanner selwer betreien. Mer sënn nämlech dovunner iwwerzeegt, datt et dat falscht Zeechen ass, den Elteren ee Familljebild ze weisen, wou d'Kanner vu 7 bis owes 7 solle betreit ginn. An indirekt mécht d'Regierung dat, well se soss näischt aneschters ënnerstëtzt. Als csv sti mer virun allem fir eng Educatiounspolitik am Dialog mam Kand, mam Jugendlechen am Mëttelpunkt an nit fir eng Politik als Marketingfassad.